Tapi de tu gaga tau de gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabbara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalelleang kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Begitu. Pasti engka masalah ta. Dega tau dega masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makoto. Ya kuncinya mani surat sabbara. Ko mikir sangi. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani surat sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de mulle selesaikangi, tajak bawani wettue peselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawani. Iya naganna dua ngesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka dua ngesso. Palinga coddo ko ile pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana hajung jampai ka, ammekko bawani, paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruh ki sabbara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi itu tuli maselang, nangka mo tu solusinna.